Esou, moien zu dësem neie Video. Haut si mer jo den zweeten Advent an dës Kéier hunn ech mech entscheet eng Kéier net Heroes of the Storm mee Far Cry 3 ze spillen. Jo d'Erklärung, Momentan, also dëse Weekend hat ech net sou Bock op Heroes of the Storm, dat heescht ech hu mech einfach dofir entscheet ee vu mengen allerliblingsspiller Far Cry 3 ze spillen an jo ech huele mol hei deen Dingsabums, ech weess net méi wéi deen heescht an jo hunn ech geduecht dann lafen ech hei e bësse sou ronderëm, erzielen e bëssen eppes, jo wéi gesot et ass jo den zweeten Advent, mir si rëm Sonnden hei. An jo. Hei sinn och scho puer Leit, kéint ech ugräifen. Hoppla. Okay, dat huet iwwerhaapt net geklappt. Ma do hunn ech een Auto, ech mengen, gi mer mol huelen. Kleng Granat, voilà. Ech wollt just testen, ob d'Steuerung nach gutt geet. An jo, se geet nach. Ähm. Bon. Ech weess net méi wou déi meescht Géigner sinn. Hoppla. Ech fannen ëmmer sou komesch, dass déi Aart vu Leit net stierwe kënnen. Kann een zwar op se schéissen, mee se stierwen net. Nee. Also do geschitt näischt. Bon. Also ech weess vläicht eng Plaz. Ech kenne vläicht eng Plaz. Ähm, wou Géigner nach kënne sinn. Äh, wou ass dat nach méi? Ech hunn dat scho laang net méi gespillt. Da waart. Ähm. Merde, wou ass dat? Ass dat heiten? Ja, dat ass dat heiten, mengen ech. Zwar hunn ech hei den ähm, Flughafe gesicht. An ech weess awer elo net, ob dat heiten ass. Ech dat falsch an Erënnerung hunn. Gesi mer jo elo. Nee, Bullshit, dat heien ass en net. Wéi blöd. Hey, wou ass deen dann? Ah, Merde, hei ass deen. Ja, muss ich dee Stützpunkt. Ech fannen d'Luedzäiten, also elo elo geet et nach wann een esou sech iergendwou hin teleportéiert, mee ech fannen esou soss allgemeng sinn d'Luedzäiten zimlech laang an deem Spill. Dat ass am Fong deen eenzege Kritikpunkt deen ech hunn. Soss ass am Fong alles perfekt un deem Spill, also Story, Gameplay, Grafik, ass alles gäil. Just de Wee nach fannen. Also hei hunn ech mol an Erënnerung, dass nach Leit sinn. Boah. Also Géigner. Oh ja, also d'FPS kacken hei beim Fueren e bëssen of. Ech mengen dat wäert awer elo gläich rëm goen. Jo also op 60 fps komme mer hei net wann ech ophuelen. Dat geet just beim Spillen. Oh, si mer schon do. Äh, ja. Voilà. Ech keng aner Waff dobäi. Shotgun. Okay, huele mer déi. Dat, also hei missten der nach sinn, sou wéi ech dat an Erënnerung hunn. Uh, et laggt zimmlech. 17 FPS. Okay, do hanne sinn se. Hat ech dat awer richteg an Erënnerung? Hei mol eng Granat. Boah. Ja, dat ass schwéier sou ze spillen, wann ech d'Grafik sou héich gestallt hunn. Do nach ophuelen. Dat hätt ech vläicht sollten änneren. Bon, ech hu Schalldämpfer aktiv. Dat heescht, se sollte mech eigentlech net ze liicht héieren. Okay, dat war knapp. Okay, ass nach een. Oh, huel mal Takedown. Ah, ass net gaang. Ist trotzdem dout. Oh, ass hier nach een. Merd. Okay. Boah, ich hätte Grafik wirklich sollte rofstellen. Da géing dat hei e bësse méi flësseg goen, mee gutt. Hei gouf elo Alarm geruff. Oder hunn ech dat falsch héieren? Dach, ech mengen ech héieren do Alarm. Hä, dass dat nach geet, wann een d'Story scho fäerdeg huet. Ech wosst dat mol net. Oder wann een, ech hu jo och all Aussenposten ageholl. Komesch. Ah, schon mal die heute. Okay, bon. Lo komme mer op 40 FPS, dat geet jo. Hoppa. Oh, sinn elo zimmlech vill hei. Komm. Machen wir mal e bësse Spaass hei. Oh, Merd. Voilà, äh, wat hat déi fir eng Waff? Ech mengen, ech änneren dat mol séier. Ze huelen ech. Ech weess net wéi eng Waff ech soll wiesselen. Oh, déi heiten. Oh, déi huet mech grad einfach Opfer genannt. Takedown. Do hanne sinn der jo nach gespawnt. Kleng Granat fir déi. Dat huet iwwerhaapt net geklappt. Ah, déi Waff ass awer scheiss. Da waart. Voilà. Bon, wat ech lo nächste Sonnden hei wäert ophuelen, weess ech nach net ganz genau. Ähm, hoppla. Ech hu gleich keng Liewe méi, Merde. Hoppla. Jo, wat ech nächsten ähm, Sonne wäert ophuelen, weess ech nach net genau. Okay, do muss ech wierklech eppes maachen. Ah, et gouf wierklech Alarm geruff. Ech wosst net, dass dat nach geet. Ui, do hannen ass nach een. Oh, okay, lo, lo ass e bëssen... Äh okay, lo muss ech wierklech... Bon, nächste Sonde, vläicht spillen ech nächste Sonde erëm Heroes of the Storm. Dat hänkt ganz vu menger Loscht of. Dat gesi mer jo dann. Gutt, wou ass lo deen Auto hei? Ah, do si erausgeklomm. Ah nee, dat si Verbündeter, wéi blöd. Egal, déi wäert ech trotzdem killen. Okay, so. Oh. Dat ass jo besser gaangen, wéi ech erwaart. Und krut keen eppes dovunner mat. Bon. Géing soen, gi mer elo vun iergendengem Bierg nach sprangen an dann Oder war et dat fir haut? Wéi vill Minutten hu mer? 9 Minutten. Oh, ginn ech nach déi killen an da war et dat fir haut zum zweeten Advent. Eemol, zweemol an an de Kapp. Uh, do ass nach een. An dat war et. Äh, jo, do ass der nach een, dee wëll ech awer och nach. Oh, do sinn der nach zwee. Déi wäert ech awer elo nach séier killen. Voilà, dat war et awer elo nach een Granat mat dobäi, 40 Dollar. Jo. Dann äh, gesi mer eis nächst Woch zum drëtten Advent. Jo, an ähm, dann hoffen ech, hutt der nach e schéine Sonnden, he? A bis nächst Woch. Ciao.